Имигэс тарбахтар таарыйдаллар эрэ, хомус тыаһа барахсан, нарын дорҕооннору кутулуннаҕына, кудуххай сүүрүктээх үрэх устар киэҥ нэлэмэн алааска күөрэгэйдиин аргыстаһан, кэрии тыаҕа кэҕэлиин кэпсэтэн, хатыҥ чараҥ суугунун истэн, сайыҥҥы намыын күҥҥэ куустаран, сылаас тыалга бигэнэн, төрөөбүт төрүт сиргэр баар буолаҕын. Оннук эбит хомус музыкатын аптаах күүһэ. Мэҥэ улууһун Алаас Моорук нэһилиэгэр Алаас аҕатын Күтэр ийэтин уустарыгар Сэмэн Иннокентьевич Гоголев Амынньыкы уус 1913 сыллаахха балаҕан ыйыгар Нээлэй алааска төрөөбүтэ. Сэмэн төрөөбүтүгэр аймах-билэ дьоно Гоголевтар улаханнык үөрбүттэрэ. Балаҕан дьиэ көмүлүөк оһоҕор саламаат оргуйбута, алаадьы астаммыта, байтаһын сылгы туруктаах миэстэтэ буспута. Амынньыкы оҕо сааһа чараҥ хаччах дулҕа сайылыктарынан, алаастар быыстарынан оонньоон-көрүлээн, күн көҥүлүгэр көччүйэн, көтөн-мөҕөн ааспыта. Киниэхэ от-мас барыта хас биирдии диитэ бэйэтэ туспа тойуктаах курдуга. Туҥуй дууһалаах иһирэх иэйиилээх оҕо ону барытын сүһүйэн ылара, этигэр-хааныгар толору иҥэринэн иһэрэ. Сэмэн төһө да сэбиэскэй кэмҥэ үөскээбитин иһин, оскуолаҕа хото үөрэммэтэҕэ, доруобуйата аһаах соҕуһа мэһэйдээбитэ. Төрөппүттэрин чугас эргинээҕи аймах-билэ дьонун эйгэтигэр иитиллибитэ. Сэмэн колхуоска төһө да үлэлии сылдьыбытын иһин уһанар идэҕэ ханньары тартаран буолан барбыта. Уончалаах сааһыгар тоһоҕону хаптаччы охсон кыракый быһычча сыыһын охсубута. Амынньыкы олоҕуттан чугас харандаастар үс бырааттыылара олорбуттара. Кыра уол Бүөтүр уус идэлээҕэ, онон Сэмэн улааттаҕын аайы инниттэн арахпат буолан испитэ. Кини күөтүн күөттэһэн көмөр бастаран, илии-атах оҥосторо уонна Сэмэн уһанарга улахан дьоҕурдаах, ааттаах уус тахсар киһитэ диэн дьоҥҥо сэһэргиир буолбута. Оччотооҕу колхоз бырабылыанньатын председателэ Яков Федорович Зыков Сэмэни бэрт көрсүө сэмэй майгылааххын, уус буоларга аҥардас баҕа санаа кыра, бастаан идэҕин сайыннарыахха наада, дьоҕургун сайыннар, элбэхтик көлөһүҥҥүн түһэр, дьоҕургун харыстаа сүтэрмэ диэн сылык кырдьаҕас лоп бааччы тылларын Сэмэн сааһын тухары умнубатаҕа. Ити курдук Амынньыкы уус олох эдэр сылдьан аатырбыт кырдьаҕас Сарбааскай ууска харандаас уолугар, кэлин Маҥан ууска уһуллан үөрэнэн турар. Онтон олох кэлин гражданскай сэрии кыттыылааҕа кыһыл партизан омугунан венгр Антон Шамадиттан үгүскэ үөрэммитэ. Кэлин бу дьарыгынан идэтийэн туран дьарыктаммыта. Амынньыкы уһанарга уһулуччу дьоҕурдааҕа. Ол курдук биирдэ-иккитэ көрбүтүн өскөтө наада буоллаҕына тута оҥороро. Ол иһин сылтан сыл уопутуран сайдан, сатала дьоҕура кэҥээн иһэрэ. Онон сыыйа саха хомуһун сайдыытыгар хаһан да сүппэт, сүдү үтүөнү оҥорбут саха хомуһун аан дойдуга аатырдыбыт уус буолан тахсыбыта. Саха норуота үйэлэр тухары сүтэрбэккэ илдьэ кэлбит биир тыллаах хомуһун классическай көрүҥүн оҥорон таһаарбыта. Итини аан дойду конгреһыгар субуруччу учуонайдар уонна чулуу хомусчуттар биир санаанан билинэн тураллар. Бу уһулуччулаах үрдүк аат биллэн туран улахан уһун синньигэс сыралаах сындалҕаннаах үлэ түмүгэ этэ. Амынньыкы Амма Солобуодатыттан төрүттээх бэрт үлэһит, сытыары сымнаҕас, үгүс саҥата суох оҕо эрдэҕиттэн тулаайах хаалан, оҕо дьиэтигэр иитиллибит икки оҕолоох огдообо хаалбыт, бэрт ыраас, номоҕон көстүүлээх дьахтары сөбүлүү көрөн, эдэр дьоннор сотору ыал буолан туспа буруо таһаарбыттара. 1938 сыллаахха Сэмэн кэргэннээн төрөөбүт дойдутугар төннөн, эһэтин өтөҕөр Нээлэйгэ олохсуйбуттара. Эргэ хоспоҕун анал уһанар дьиэ оҥостубута. Өрүс эҥэрин кэрэгбэхтээбит, уһанар дьоҕура сайдыбыт, үгүһү көрбүт-билбит киһи быһыытынан кыахтаах далааһыннаах соҕустук үлэлээн-хамсаан барбыта. Тыа хаһаайыстыбатын араас массыыналарын барытыттан Булууктан от охсор бурдук быһар массыыналарга тиийэ, хайа баҕарар чаастарын бэйэтэ тута оҥорон өрөмүөннээн биэрэр буолбута. Араас тимир хатарыы иһэрдии, уустук ньымаларын, тимир араас хаачыстыбатын эҥкилэ суох быһаарары баһылаабыта. Бэрт үчүгэйдик олус табыллан таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сырыттаҕына, хара дьайдаах сэрии саҕаламмыта. Сэмэн доруобуйата мөлтөх буолан сыыйыллан барбатаҕа. Сэрии ыар түөрт сылларыгар үлэһит эр киһи тиийбэтинэн от оҕустаран, бурдук быстаран, араас алдьаныыны туоратарга кинитэ суох өрөмүөн үлэтэ барбат этэ. Сэрии кэнниттэн олох көнөн истэҕин аайы соҕурууттан таҥас-сап иһит-хомуос кэлиитэ күүһүрэн испитэ. Онон саха уустара иһити-хомуоһу оҥоруулара улам аччаан симэлийэн испитэ. Саха омук музыкальнай инструменнара улам сүтэн барбыттара. Дүҥүр, дьаҕа, күпсүүр олох умнуллубуттара, оттон хомус уонна кырыымпа сэдэхтик иһиллэр буолбуттара. Биэһинэ сылларга Амынньык уус атыттар курдук ити үтүө дьарыгы быраҕан кэбиспэккэ, кыралаан хомуһун оҥоро тарҕата турбут улахан үтүөлээх өҥөлөөх. Амынньыкы биир улахан үтүөтэ итини барытын ааһан, туруулаһан, идэтин дьоҕурун хаалларбакка, өссө сайыннара сатаан бар дьонугар улахан туһаны оҥордоҕо. Кини бэйэтэ хомуска көннөрү кыралаан оонньуура күүскэ дьарыктамматаҕа. Киниттэн кыргыттара уонна уолаттара оонньуур буолбуттара. Амынньыкы дьиэ кэргэнигэр 1956 сыллаахха ахсыс оҕонон күн сирин көрбүт олоҕун улахан аҥаарын хомус музыкатын кэнчээри ыччакка киэҥ баайыттан үллэстэн үөрэппит Федора Семеновна Гоголева буолар. Федора бэрт кыра сааһыттан убайдара-дьиийдэрэ хомустуулларын истэрэ уонна наһаа ымсыырара. Аҕата уһанарын көрө сылдьара хомус бэлэхтэтиэн олус баҕарара. Аҕата Федора оскуолаҕа киирэр сааһыгар анаан оҥорбут хомуһун ытыс ымыыта оҥостубут хомуһун кытта арахсыбатаҕа. Федора Семеновна учуутал-педагог быһыытынан ханна да тиийдэр үлэлээбит сирдэригэр оҕолору түмэ тардан хомуска үөрэтэ-такайа сылдьара. Бэйэтин кытта олоҕун аргыһа гыммыт хомуһун музыкатын уонна тус бэйэтин баай уопутуттан тэҥҥэ үллэстэр киэҥ көҕүстээх, тулуурдаах уонна дьулуурдаах үөрэтээччилэртэн биир бастыҥнара буолар. Кини үөрэппит оҕолоро уонна тэрийбит ансаамбыллара оонньуур таһымнара үрдүгүнэн уонна ахсааннара элбэҕинэн республикаҕа уонна аан дойду таһымыгар тиийэ биллэллэр. Амынньыкы саха хомуһа тас көрүҥэ тупсаҕай уонна этигэн буоларыгар элбэх мындыр өйүн сыратын биэрэн үлэлээбит хомус уустарыттан аан бастакылара буолар. 1948 сыллаахха Таатта хомусчуттара Амынньыкы хомуһунан оонньообуттара, онтон ыла Амынньыкы хомуһа киэҥ Россияҕа аатырбыта. Ити кэнниттэн саҕаламмыта саха хомуһа саҥаттан саҥа тиллиитэ, аар-саарга аатырыыта. Амынньык уус олорон ааспыт олоҕун усталаах туоратыгар барыта икки тыһыынчаттан тахса этигэн хомуһу оҥорон хаалларбыта. Бу хомустар Саха сиригэр эрэ буолбакка, аан дойдуга Монголияҕа, Швейцарияҕа, Италияҕа, Германияҕа, Францияҕа, Японияҕа, Австрияҕа, Америкаҕа, Голландияҕа Сахабыт сирин аатырдан кэрэ музыка буолан дьүрүһүйбүттэрэ. Хомус олоҕум аргыһа алта уонтан тахса сыл устата хомуһу оҥорон кэллим. Хомус миигин аһатта таҥыннарда, оҕолорбун атахтарыгар туруорда, эдэрбэр ыарыһах киһини уһун үйэлээтэ диэн Амынньыкы уус улаханнык махтанан турар. Бу кини тимири ууһара буолбакка Үрдээх үчүгэй балыксыт, үрдээх үчүгэй муҥхалаах, муус аннынан муҥхалыыр, уоннаттан дойдутугар элбэх оҕолоох, уоннаттан уус киһи быһыытынан улаханнык биллэр, ытыары ымнаҕас майгылаах киһи этэ. Оттон биллэн турар саамай аатырбыта диэн кини тоҕол быһаҕы киниттэн ордук үчүгэйдик охсор быһаҕы охсор киһини мин билбэппин. Анньыыны да үчүгэйдик охсор этэ. Ол гынан баран киниттэн саамай аатырбыта бу этигэн хомустары оҥоруунан саха хомустарын. Онон кини хомуһа билигин эталонный хомус курдук. Аан дойду үрдүнэн бу кини хомуһун кини оҥорбут хомуһун кээмэйдэринэн бу билигин хомуһу сыаналыыр буоллар диэммин онтон үрдээн астынабын. Онон биир кэмҥэ Уйбаан Дьөгүөрөбүс Алексеев хомус Уйбаан уонна хомуһунан дьарыктанар дьоннор киниэхэ үгүстүк сылдьыбыттара уонна биһилэхтээх хомус эмиэ оҥоро сатаабыттара. Ол гынан баран оттон билигин кини бэйэтин эталоннай бэйэтэ ол оҥорбут хомуһунан биһиги оонньооччубут. Биһиэттэн бары оонньуу мин бырааттарым даҕаны хомуска оонньууллар. Онуттан кини хайдах уһанарыйын оттон мин билэбин. Кини хомус тылын эрбииттэн оҥорор үгэстээх этэ эрбииттэн. Онтон былаана тугун хомуһула бэйэтин кини мунньар массына тииһиттэн оҥорооччу. Ол оҥорон баран ол тугун тылын эрбииттэн эрбиини эллээн онон оҥорор этэ. Саамай улуу уус. Кини ордук бу хомуһу Үчүгэйдик оҥорор киһи аан дойду оһуох диэн этэллэр. Онтон Хомус Уйбаантан Иван Алексеевич Уйбаан Дьөгүөрүс Алексеевтан ураты бу хомус уустарын билэр уонна хомуһу билэр исписэлиис аан дойдуга бука аҕыйах буолуо дии саныыбын. Семен Иннокентьевич бэйэтэ табаҕаҕа олохсуйбута уонна ити мин эппитим курдук кини элбэх оҕолоох буолан туох да сүрдээх үлэһит, хомуһу оҥорор идэлээх буолан биһи табаҕаттан сүрдээх элбэх хомусчут баар. Тоҕо диэтэххэ сүрдээх чэпчэкитик оҥорор этэ быһыылаах. Ол хаҥана ону ол хомуска наадыйдахха үчүгэй хомус баар буоллаа дии. Ол иһин ити Анатолий Еремеевич Чичахап, мин быраатым Испирдиэн уонна Амыньыкы бэйэтин кыргыттара даҕаны бэккэ оонньууллар этэ. Уонна оттон табаҕа бастакы хомус ансаамбылын мин билэрбинэн Баслав Панасьевич Марков тэрийбитэ. Онно оонньуур кырдьаҕастар бааллар этэ. Силиһэ муутуга бу Амыньыкыттан Семен Иннокентьевичтэн диэн мин сыаналыыбын. Онон чэ бу нэһилиэкпит Семен Иннокентьевич бу юбилейыгар элбэх тэрээһиннэри ыыттылар куоракка. Оттон конкурс международный Андрейта конкурс түмүктэннэ, каталог таҕыста. Онон билин Семен Иннокентьевиһи аан дойду уустара бары билэр буоллулар. Онон мин саныахпар бу Семен Иннокентьевич аатын үйэтитиигэ сүрдээх улахан үлэ барда дии саныыбын уонна кэнэҕэс даҕаны бу Семен Иннокентьевиһи Амыньыхы ууһу ахтаһан ыһыдьыахтара диэн саныыбын. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Семен Иннокентьевич Гоголев Амынньык Уус төрөөбүтэ 100 сааһыгар анаан Тараҕай нэһилиэгин салалтата дьоно-сэргэтэ сыл устата араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытта. Саха сиригэр эрэ буолбакка, аан дойду хомуһун сайдыытыгар суол тэлбит, сонун хайысханы арыйбыт улуканнаах уус Сэмэн Никитич Гоголев Аманньыкы уус түөлбэтигэр түмсүү бу бэйэтэ кини төрөөбүтэ 100 сылыгар эрэ буолбакка, бу саха хомуһун сайдыытын сыаналыыр, ытыктыыр түгэни бэлиэтиир дии саныыбын. Бу Сэмэн Никитич айар үлэтин туһунан сүрдээх элбэҕи киэҥи өссө да кэпсиэххэ сөп этэ. Кини туһунан кинигэлэр тахсыбыттара, элбэх уочаркалар, ыстатыйалар суруллубуттара. Кини уобараһыгар киинэ айыллыбыта. Онон бу сүдү киһи олорбут олоҕо, айбыт үлэтэ-хамнаһа барыта бэйэтин кэмигэр дириҥник сыаналанан турар. Мин аҕам аатыттан, бэйэм ааппыттан уонна Саха сирин уустарын ааттарыттан уонна Россия, бүтүн Россия тимир уустарын ааттарыттан улахан убаастабытын биллэрээри кэлэн турабын. Бу биһи Семен Никентьевич Гоголев Мунньукы уус ууһу биһи ийэ ууһунан билинэбит. Кини хомуһу манна Өргүтээччилэртэн биирдэстэрэ буолар уонна даҕаны Быт Бэргин, Турнин, Мамынньыкы Уус биһиги хомуһу оҥорон саҕалыырбытыгар улахан оруолу айньаабыттара. Мин аҕам Николай Петрович Бурцев соторутааҕыта бу 105 сааһын туоларын бэлиэтээбиппит. Кини бу Сэмэн Викентьеви үрдээн, убаастаан, сөбүлээн, таптаан, доҕор оҥостон элбэхтэ миэхэ үчүгэйдик кэпсиир буолара. Сылдьыһар буолаллара. Ол да иһин мааны биһиги үрдээн улаханнык убаастыыбыт. Уонна Семен Никитьевиһи мин эмиэ хаста даҕаны көрсөн, кэпсэтэн, бу куоракка буолар тэрээһиннэргэ сылдьыһан турабын. Хомусчут буолан бараммын хомус тарда эрдэхпинэ эдэрбэр бу сүүрбэччэлээх сүүрбэччэлээх уол бу сылдьан манна кэлэммин хомус оҥотторор этим. Ону ол эдэр киһи диэн туохтаабакка тэбис-тэҥҥэ туохтуур кэпсэтэн, сүбэлэтэн, сүбэлэһэн хомус оҥорор этим. Көрдөһөн-көрдөһөммүн кинини барыта биир киэптээх буолар этэ. Мин көрдөһөммүн бу уһун Уһун тыыннаах буолан диэммин тылын уһун гын диэбин онтон тутулуга суох диир этэ. Бэйэтэ диэн баран ол көрдөһөрүм быһыытынан уһун гына анаан оҥорбут хомуһу сылдьар. Бу хомуска оонньооммун мин элбэх сыаналарга хомустардан турабын. Ону бүгүн араата тартахпына да ыллара буолуо. Сирин Никентьевиһы кытта алтыһыым өссө 84 сыллаахтан этэ. 84 сыллаахха республиканскай хомуска уонна хомуска оонньооччуларга аналлаах семинар буолбута. Ол семинарга кини кэлэ сылдьыбытын өйдүүбүн. Уонна онтон бу ылата бу аминникылара быһыдьыр эбит диэммин ол өйбөр-санаабар иҥэн хаалбыта. Ол кэннэ кини 88 сыллаахха маннайгы всесоюзнай конференция конференцияҕа кыттыбыта. Онно кини трибунаттан тыл эппитэ. Ону сүрдээхтик саҥа оттон эдэр уустар сүрдээх маны улахан сэҥээриинэн истибиттэрэ. Хомус музейа тэриллэринэн эбээстээн миин командировкаҕа ыыппыттара. Ону Чупров Василий Петровичтыын манна командировкаҕа кэлэммит ол ровно ол музей аһыллар сылыгар материал хомуна диэммит кэлбиппит. Ол кэлэммит ровно бу балаҕаҥҥа киирэммит Уйбаантан кини уолуттан Уйбаантан, Баанньаттан көрдөһөммүт хас даҕаны манна туох хомус тылын оҥоруохха сөптөөх хотуурдары талан биэрбитэ. Бу бааллар бу бааллар диэн бу манан оҥорор этэ диэннэр уолаттар талан биэрбиттэрэ. Уонна буоллаҕына бэйэтэ ити уһанар тэрилин оҥорор эбит этэ. Онон була үүттүүр диэн тимири чыскыа маарынныыр тимири биэрбиттэрэ. Аха, ол ону дьэ барбыппыт уонна буоллаҕына Дебе хаацкаҕа түһэрэн, мин боростуой да буоллар уруһуйдаан, бу балаҕан иһин расположениетын уруһуйдаабытым. Ол онно хаманна бу өттүр как раз ити ньууча оһоҕо турар этэ. Ньууча оһоҕор оһоҕор ол оннотон кини саас эрдэ оттон баран киирэн уһанар. Ол иһин бу кини ньууча оһоҕун туттубут этэ. Бу оһох ровно хаманнык турара уонна буоллаҕына ити Онно түгэххэ просто араас били уһаммыт тимирдэрин кырадаһыннара бөҕөтө титиктэргэнэ сыталлар этэ олох. Ол түгэхтэн бу маннык туоҕар дылы, оһоҕор дылы уонна былаан эмиэ бу маннык чоох иҥиин олох бу харахпар баар. Бэйэтэ боростуой киһи уһанан бу бэйэтин талааныгар ыччаттарын үөрэппитэ сүрдээх үчүгэй киэн туттуу быһыыта буолар. Эн үөрэппит үөрэнээччилэрин улахан уус буоллулар, аан дойдуга аатырдылар. Саха хомуһа куйаарга көттө. Элбэх биллэр дьоннор хомусчут буоллулар. Саха хомуһун 200 омукка тархаммыт хомуһу хомустартан саха хомуһун бастыҥнара диэн аан дойду барыта билиннэ. Итиннэ барытыгар Амникуус эн оруолун киллэрбит кылаатын туох да сүрдээх сүҥкэн. Мин күн сиригэр кэлэ да иликпинэ эн хомуһу оҥорбутун мин оруобуна орто дойдуга кэлбит сылбар Москва турниҥҥа элбэх хомуһу оҥорон биэрэн саха хомуһун Москваҕа тыаһаппытын тыатарга көмөлөспүтүн биэн сэттэ уонна бүгүн манна чахчы эн үлэлээбит үлэҕин өссө үрдүк үрдэлгэ таһаарбыт улахан уустар кэлэн тураллар. Онтон мин олус диэн астынабын уонна үөрэбин. Баҕарыам этэ бу эн кыһан уотум уллубатын, Табаҕа нэһилиэгэ Табаҕа сирэ эн ааккын ааттата турдун уонна эйигин батыһар уустар эн эн дьоҥҥор эргэҕэр элбии турдуннар, баар буола турдуннар диэн этиэхпин баҕарабын. Саха норуотун өлбөт-сүппэт баайа саха хомуһун дорҕооно кэлин да кэмнэргэ сүппэккэ-симэлийбэккэ дьүрүһүйэ турарыгар баҕарабыт. Баран